Ungverjalandi var Íslendingum erfiður. Danir stýrðu leiknum frá fyrstu mínútum og voru komnir í forystu á fimmtu mínútum. Boltinn barst til Gustavs Isaksen sem tók eina snertingum, setti boltan svo í fjærhornið. Og Danir komust í tveggja marka forystu eftir mistök í leik íslenska liðsins. Mats Beck með frítt skot í fjærhornið sem Patrik réð ekki við. Staðan orðin 2-0 á 20. mínútu. Sveinn Aron Guðjónsson fékk gott færi til að minnka muninn skömmu síðar. Átti fínt skot en boltinn framhjá. Hann fékk því næst gullið tækifæri til að skora þegar Ísland fékk vítaspyrnu. Eftir að Oliver Kristjansen, markvörður Dana, kýldi Ísak Óla í höfuðið, dæmdi dómarinn vítaspyrnu. Sveinn Aron fór á punktinn en skotið ekki nægilega gott og auðvelt fyrir Kristjansen að verja þetta. Hálfleikstölur 2-0 fyrir Dönum. Íslensku strákarnir voru aftur nálægt í að skora þegar stundarfjórðungur var til leiksloka. Jón Dagur með frábæran undirbúning setti boltan fyrir markið þar sem Stefán Teitur Þórðarson beið á fjærstönginni en hann var óheppinn boltinn í varnarmenn og út af. Mörkin urðu ekki fleiri í leiknum. Danmörk fagnaði 2-0 sigri og hefur nú unnið báða leiki sína í riðlinum og situr liðið á toppnum með 6 stig. En annað tap íslensku strákarna á EM staðreynd. Lokaleikurinn er svo gegn Frakk.